Shokti bole obodan koro munigon, ei rupe Bhrigu putro hoilo Soibon. Promoti namete hoilo Soibon tonoy, tahar tonoy hoilo Ruru mohasoy. Shokti raja ta sao. Bole munibor, ang khub obodan khai nono sao, mane koi kha ta. Ang nono khub koiwi sao. Nwng Ruruni kokno kisa ano ar bangke sai khna ridi. Bini bwsla khe sabo sabo. Bini bumung sabo sabo, Shokti. Shokti swngo. Shokti saboni bwsla? Shokti muni. Oh, muni. Abo bo apni saka hwnkhe no, oko muni sai khna rwma ta ko. Pranodara, Pranodara barjatar poroma sundori, jahar jononi hono Menoka yorposori. Abo bini oko barja, oko khub oko bwrwi kaham ta ko, oko bwsajwk. Achaimani. Samni bwsajwk abo? Abo oko ni, o muni ni. Oko Soiboni bwsla kai, bwslani bumung khai Ruru. Oko Soiboni bupha kai, oko Promoti. Bini busuk kwlai kha ta bo khai. Sabni busuk? Oko ni o Soiboni. Koto kale, koto kale moilo koina sorpero dongsone, dekhi sukakulo hoilo joto bondhu gone. Ekdino khai borok to bolong porboto haino musu sikarogo thango. Raja raisarok bo. Muni gula muni risirok bo thango. Sab thang, raja thango. O sungko ta ko Soibon. Hingkaino ekdino khaino bwsla, wngko bwsajwk, ayang atika thangjani khai chibuk sukjagwi thwikha. Sabni bwsajwk? Thwi thangkha Soibonni. Soibonni bwsajwk. Khub bwrwi kaham, khub maya mohor khaiwi bongno hai kubui tangriya tiriya khaiwi tonimanta maya khlaiwi. O raja ta bupha. Wngko ador jotno khlaiwi. Hingkai borok musu sikaro thangjani hingkai yang bwsajwk chibuk sukjagwi wngko thwijak tongkha ta. Dekhi sukakulo hoilo joto bondhu gone, barjar morono suke Promoti nondon. Wngko atwi khaiwi wngko thwimani nugo hingkha bai bondhu jotono kablai bekha ta ko. Takhuk bai norok jotono kablai bekha ta ko. Are bole bai nwng bai kha mo muti khala bole mwnai nwng muti wngkha. Budi chibuk ba nono ba swkha aswk darogwi manliya nono. Hinwi hinai kha ta ko kablaio. Bupha song ta? Buma bupha song takhuk bai norok ta. Ye kake joroi nomo de koro ye krudon, munir krudon suni joto debogon. Ati hini oroni porboto gurok gurok bo kap kha ta ko hai kubui chibuk naitugo buthana bagwi. Naitomang, naitomang, naitomang oroni porboto upor bo upor bo thangwi kabo. Hingkai debogula debota rok khna horka is mo bai khe osik oroni porboto sabo kabui tongphai kha sla. Mole kokliya bwla hinwi mwtai rok naikhlai naikha ta ko debogula debota rok. Deboduto, deboduto pathailo probodh karoni, bedoduto bole gururu kando ki karone. Aphuru kai no debogula debota rok thani mono bongni o mwtai ni hoite no ekta eko borok ni wngko bumung phari borok swnamwi dohoka toko Ruru hinwi. Ekai thani bono thang swngwi gra di, bupti khlaiwi bo usuk bilat nangwi kamna nangkha. Aboni kahini kisa bono wngko swngwi gra di. Samno swngwi di sa? Wngko no Ruru no. Ruru no. Wngko Ruru no swngwi di sai hoka tako. Bupha song. Bupha wngkhe mwtai rok. Mwtai rok. Sam dagi hoka buphano? Ruru no dagi di horka tako. Bongni mwtai ni hoite no bono bumung phari di hoka tako. Raja. Morilo tumar barja ayur bihone, ihar upayo aro nahi ko triloke. Are bole ko nwng tamo se kapkha ni sengka tako ko Promita no. Thang sengka hingke no. Promita khe sabo? Bwrwi to o thwinai. O thwinai ni buphano swngwi kha tako bo khai. Ruru khai swngnai. Ruru. O mwtai dagi jaknai kha. Nwng mo musuk kwlaiwi thwi wngkha, thwi thangmani hani sakao udoi wng phaikha hwnkhe waisa waisa ma thwio. Chibuk sukjak phano ma thwinai, ayuk pai phano ma thwinai, je kunu dosa durdosa nangwi phano bo ma thwinai. Nwng mono kabo tei manliya. Bo thangthoka wngkha o Troilogo. Troilok mane sorgo thangkha ta. Ya so ye yo pa yo ye ko, kohibo tumake, ya pono yo deko ayo jodin deho tare. Jotono ayu odek no. Bo odek wngkha boyes khaiwi buruchuk bura wngwi tongmalangliya, bini boyes ni kabar wngkha ayuk khai tongmalangliya. Thanani somoi bini swi rohorjak kwpalo. Wngkha o kwpal no wngkha Brahma lekha no katiwi manya. Bo chibuk sujagwi thwinani hinwi wngkha Brahma lekha swi rohorjak wngkha bo chibuk sujagwi ma thwinai. Ruru saka ta tei ha. Bino bo thwimani no aswk ta kapdi, bo sokana Baikuntho puri o. Ahaiya khai bo oro tongmaliya. Boro tongkha khe bo tei wngkha koi kosto mannai. Tobe pane nijo barja kohinu tumare, yodo ayu dibbo ruru koilo yongikar. Nwng mono sorgo wngkha o Troilogo tabuk tlangnani kok ya kho. Tei ordek ayuk di klang di bono. Ta bwthar di ko, ang bwtharna muchung ya ta. Bono apni sao. Sab saka bo? Go o Soibon. Tobe pabe nijo barja kohinu tumare, yodo ayu dibbo ruru koilo yongikar. Ordek ayu bono ri tong phano no ken bo ogyan wng tongnai. Mane o agi simani hai siya ta ko. Ogyan wng tongnai. Ayuk ri klang thang phano. Gyan aswk tongla. Jiu ko je barja moro koro protikar, yato suni deboduto ruru ke loya. Apni sakai ordek ayuk ri klang thangkhe bono. Ordek ayuk bolte no gyan ri klang kha, wngkha jib ri klang kha, kintu agi tongma hai khe tongmaliya. Ogyan hai nong ta, jib khai tongo. Yato suni deboduto ruru ke loya, jomero bobone gelo bimane choriya. Apni bo salai tang kai no, wngkha ruru thangkha ta ko, boro thangkha bo jomni aro thangkha. Jomni aro thangwi jomai kok salainani ta. Biman mane wngkha bai ta rot bai thangkha ta ko bo. Jomere kohilo duto sobo biboron, yodo ayu istri ke dilo Promoti nondon. Ordek ayuk wngkha no riwi ka bukha, istri mane bwrwi do. Bwrwi no riwi wngkha maro ha nai bole Jomraja nwng bo. Hini bo sai rikha ta ko bini biboron no. Bo chibuk sujagwi muti muti obosta wng thangkha, thwi thangkha bo. Abono tabuk ordek ayuk, bono tei khe tei waisa banchidi ma toni nai. Bole jom hini saio. Jomno saio? Jomno saio, ruru sai ka ta ko. Dharmaraja bole pabe tumar grihini, jao jao nijaloye jao Dijomoni. Dijomoni khe Dijo khe Brahmon ta. Brahmon ni wngkha Brahmon apni wngkha ruru apni sai ka kai o bwsai, o thwinai bwrwi ni bwsai ta. O Dijomoni no saka ta ko Jomraja. Are bole wngkha, Dijobor, nwng thangsidi nogo. Nwng thangsidi nini wngkha bihik obosino jib pura wngkha. Tabuk te bo te Troilogo thangliya. Nuku nuku sa ta hindi bono ta wngkha ta ta budi ta ta hindi bini sai tongkha bini sai chathu. Sabono swngkha ba? Wngkha no Dijobor bwsaino ta, bwsaino saka ta ko. Jomraja sai rohorkha ta. Nwng nogo thangsidi, nini nihik thangkha. Dharma bole Promodo rajibon pailo, dekhiya Promoti putro Santonu hoilo. Apni khlaiwi Dharmaraj wngkha Jomraja sai rohorkha hwnkhe no borok khub anando khe phaikha ta ko, is, tabuk le Jomraja se sai rohorkha ano. Hwnkhe mo te ani wngkha ani bihik kai te thwiliya. Kwthang no wngkha tabuk hai. Agini hai, agini hai. Te ordek ayuk man phaikha hwnkhe te bwtwi silai. Bo hamjak phaikha ta ko. Protigga korilo ruru krodhe totokhone, maribo bujonggo joto dekhibo noyone. Ruru jolijakha ta ko aphuru kai. Are, Tintala bisi prithibi o je chibuk tongmani. O chibukno ang tabuk khai eko naitugwi masma bat kwrwi buthar khibai sinai. Kuthi kuthi chibuk phano tongtho, lokho lokho chibuk phano tongtho, chwng hapung mare hatai mare beng khlaiwi jotono hakor bisingni phano phiyok ya. Chwng sok khibai nai joigo khaiwi. Sab saka bwsai. Bwsai sao. Ma, hate dondo, hate dondo, bromeru ro sorpo yonbe sone, ma dilo yonbe ko sorbo najayo gone hwnwi. Atwi hinwi sakha hwnkhe no bo hatingko dondo mane latha ta. Latha twi bo sorbo somito hapung hatai porbot upor pai upor bo berai kha ta ko. Beraiwi chibuk naitugo. Chibuk naitugo osomai joigo phai sok paio. Naitugo mankhai sok paio. Horo khichon phaio. Jahate pairi bainani ta. Yako dino, yako dino, Brahme muni yoroino bitore dekheno dumbu, dundubu sorpo yoti boyongkor. Aphuru kai, apni khe naitugo mang, naitugo mang, mang, paisuka de, paisuka, paisuka de, paisuka, wngkha laso kai, dundubo, dundubo mane buri chuk bura, chibuk ta. Abono bahai kubui thangwi nugwi rikha ta ko pa, pare naha naidi oro se oi ko chibuk masa tongkho bwla kai. Khub bura boyes kor ta. Thwinai nai tongkha bo. Abo nugwi rikha ta ko bo. Sorpo dekhe, sorpo dekhe dondo loye jayo mari bare dekhiya dundu, dundu bo daki bole yuche sorei. Thangwi nukha hwnkhe no bini o latha bai o chibukno burani naikha ta ko. Burani naikha hwnkhe no jokhon wngkha nwng do oro masa khujak thing tongkho. Ang sorpo joigo khlai tongmani norok saimanya khuda. Nwng ta wngkha nwng tabuk oro tong tongkho hinwi thangwi burani naikha hwnkhe no o chibuk thwina nai tongkha khe phiya bo bura. Bo brum baram bwsaui saka ta ko bono. Ki doso kori nuyami tumaro sodone, yo hingsoko jone jamaro kisero karone. Are, bole raja, nwng bahai khe ano bungko bwthana naikha slai. Ang to nono kunu kusta khlai ya. Nini don sobono bang lara khai ya. Nini bwsa bwtwino bang lara khai ya, nono bang lara khai ya. Nini rajyo se ang thang mai ya. Ang thwina se nai tongkha him mai ya tabuk. Atwi hinwi o chibuk sai tongkha ta ko. O chwla no. Ni chwla, wngkha raja no. Bwrwichuk no kha ta ko, burak no kha ta bo. Ruro bole duso gono na kori bichar, sorpo pele songhari bo protiga yamar. Nwng mojini khaidi, mojini khaiya, ani wngkha rajyo no. Nwng dongso mojini khaidi, mojini khaiya. Nwng ani bwsa bwtwi no dongso khaidi, khaiya ba tongdi. Ang abo, ang bono naiya. Jetibo chibuk wngkha nang bwthanani. Abo sorpo joigo khainani wngo khai tongo ang tabuk. O bwrwini bwsai saka ta tei nya. E ruru saka ta. Atwi hinwi bo, o chibuk raja no sai rikha ta ko bwrwichuk no. Dun dubo, dun dubo bole no yami namo matro sam yo hingcho ko hingcho ne jonmo ye mohapap. Ahare bole ruro nwng khana gradi. Ang ba ekmatro jonmo simi se sibo. Ang kunu kusta pha lorwi maya sarwi maya ni de. Ang mo jaga no jonmo wngo, o jaga no tongo, o jaga no ang tai thwi nai tongo. Ang nono kunu kusta bo khlai ya. Ang pabisto kam bo khlai ya. Chibuk sai khna rikha ta. Chibuk sao. Chibuk sai khna rikha. Ano o hingsa ta ang di. Hingsi wngko ta khai di, o maya ta khai di, ano ta buthar di. Bo koi siya thwinani. Ye te kosuni ya ro ro babi ya tokhon jigasilo koho tumi kuno mohajon. Ahare oko ruru saka ta ko. Ahare bole oko dundubi nwng sabo hwla kai. Nwng bupti borok sadi. Nwng chibuk de na chibuk ya da. Nwng bupti khai musuk giyan khai kok, nwng ko ang bai bwsawi kok sai tong mankha. Hini bo swngkha ta ko. O bwsai saka ta. Eko chibuk no swnggo. Jigasilo koho tumi kuno mohajon, sorpo bole sinuyami muniro kumar. Ang munini bwsla se agibo. I munini bwsla no hoite se ang oko sap wngwi Brahmani sap chawi ang oro tabuk chibuk wngkha se ma tong phaio. Ani bumung no Dundubo. Bo porichoi rikha ta sibo. Sorpo bole sinuyami sumunir kumar, gomon, tamo wngkha bo? Gogommo. Gogomo namete soda sokha sileno yamar, talaputre sorpo eko koriya rochon. Ang wngkha Gogommo munini se, Gorgomo munini wngkha se bwsla se ang agi o. Hingkhe aro no hoite se ang tabuk khum kholphru o ang dus wngjak kha. Khum kholwi ang bano riphaikha. Hingkhe bano riphaiphru o khum kholphru o khum bo wngkha yong masa tongo. Hingkhe ang dis khailiya o khumno bano yapharwi riphaikha hingkhe o khumno hoite se ang sap rohorjagwi tabuk oro bo dundubi o ma sai phaio. Ang munini bwsla se. Chibuk atin sa ta? Chibuk atin sao. Sekhane sokare dilam ami rohosyo karone sorpo dekhi muho gelo munir tonoi. Ang munini bwsla soi soi sini de, Gorbo munini bwsla se ang. Ang chibuk soi soi yani de. Ang abono kun jaga phan lori thangya. Kun jaga phan ang don lubbo khaiya. Borokno bo ang wngkha bibranto khlai liya. Ang oron tongo, oron chao, oron ang tai ko thwina sinai tongkha. Ani sap puron wngkha ang thanga ta, ang thikya. Krodho kori sapor mure dilo mohasoye, hino birjo sorpo hoiya thako kanone. Bo ba nijeno tubui ano oro bo asuri klang thang paio. Ani birjo bai mamani hingkai nwng kunu jaga phan lori manglak, kunu jaga phano nwng thangwi bo manglak, nwng i karon i bolongo ma tongnai. Atwi hinwi ano asugwi cycle thangwi o sapni moteno ang orono okhwi bo ma tongkha, okhwi bo ma tongkha. Jongsa kuksa ma kha ba, gana ma kha ba, romchao aswk se ang, ang kunu jaga thang maya. Hino o chibuk sao. Punorapi bole more koruna bosone, yo sire hoibe mukto suno prano soka. Are, obossoi no nwng mukto wngnai. Ko saka ta ko, ruru saka ta ko. Are nwng aswk muni no, Gorbo muni ni ko sap bai sini torom ko chibuk ma tong phaio. Hingkai nwng obossoi no nwng mukto wngnai. Salsa salsa tei bisi to somoi tong lakha. Ni bo bono bwtharna muchung li wngkha baidho thaliya ta. Wngkha proman mankha ba. Obo sai ta o bwrwini. O bwrwini bwsai. Aro rura ro rura sahita ta ba jabe hoibe dekha Pranotira putra tumi Bhrigu bongse jonmo. Ani ma ba khai Gorbo muni khai, oko se Birgu bongso se, Birgu muni bongso ta. Eka babu muni no, eka o muni ni sap wngwi no ang bo nangwi oro muti ma tong phaio. Birgu muni khe tamni? Birgu muni wngkha bumung ta abo. Bumung ta. Bumung ta. Brahmon hoiya keno koro khotro kormo, Brahmare kormo nohe loke rohingchon. Are gai Brahma wng tong twi. Bo bahai kaiwi khotro ni kormo khaisla. Borok aro swnglai tongkha tokoi chibuk bai. Bo abo bahai khe aptwi khaislai. Abo aptwi khainani kok ya ble, khotro ni achar khe to sap rikha. Sap ribwi bono chibuk se bano gara achuk ri phaikha khe to. Abo khotro ni achar sing thango. Hingkhe bo yang khai muni si hingkai bo bahai khe aptwi khaikha. Solpo solpo duse dekho mor durgoti lokhon, ya hingsa poromo dhormo koro palon. Ao. Porom sotru hini ano bo bwkhao chong khikba ba ani wngkha ang bwsla no. Gai borok to kormo dusi no nini pap manjago, durachar manjago, ruga rugi manjago ble. Ga ok khum khol ri phaitani no yong bupra ya ang ri phaiwi, yapha ri phaiwi, a dus ang manjakha ta. Abo bai se ang mo manjago. Wngkha.